Ufo disclosure. Vat view the public alovegitoc nov. My 4, 2019. Of Zarial autobus Bus Lately and Jav Bay Ever reporting New York Times about the Pentagon's advanced theerospace treat identification program in December of 2017. Sem citar time, further information I see de for Tat as love trickly, with recent including confirmation that the Pentagon ad bem behind the release of an usual footage promoter by the Tutestars Academy, a private ufostude group that also has various commercial interests. The group is a derby former blink 182 front man de Longe, auto Luis Elizondo former de of the Pentagon UFO program is also a member In recent news an announcement BTU's Navy reported previously previous -er misterioso mysterious universe announcement plans to draft new procedures for UFO reporting Spiaking king t san francisco gate joy gradischer aspoques with the t of t deputy chief for naval operations for information warfare for state of tactics information world include sensitive classified data and Terefore world not brl az t public Any report generate as a result of tes investigations viu B necessity, include classified information on militar operations, grade share said widget is in mint hit remains in question just houve um much information about un go studio st public vol b madia vary of autog te avisa que novo legitimmente das raízes ops for the possibility austria don of information act requests vis mint allow proper civilian channels for assessing certain government records albeit in redacted form Despite the necessity for secrecy in reporting by government agencies like the Navy and USAF, there is still some compelling information about two coincidences that government as made available in recent years. It is accessible on account of the simple fact that it was never classified in the first place. O viver honesto que novo verito o que to find it. The Aviation Safety Reporting System, ASRES, online database which logs incident reports related to possible aviation safety hazards. For the last several decades, the ASRES has been maintaining be NASA and values aviation professionals in various lines of work to report potential concerns anonymously, so to remove concerns over things like future litigation the book tem informado que presented presente de um teas reportes de AUSUID de sua esperta em inglês eletrônico-mechanical troublins, as well ve a relater de sui ex-andoter similar things. Some report salso relato que concerne sabote collision avoidance, veter bet veint vo separat aircraft, or bet vein aircraft and object sor animals, bird sitting aircraft during initial ao another anoter frequente a Ten e to report that Very remaining ning interdistinct minority non enteles some of the real unusual things going on in urskins one of my favorites is an incident that occurred in august of 2015 very pilot observed an extremely unusual object at approximately 3.500 feet in altitude and a distance of 5 miles northeast of Vindon High pa kingrene county new york Acording to the incident report, he was piloting and had a passenger along for his first flight. The cold not say anything of wings rotors or for North Propulsion. Um for to Natalie, me camera in to king me pocket under ticket seat built Sunday cold jet out very te glider tring to avoid the sting. it sting. Hit was about 6 feet tall, 2, 3 feet vide. Top of Arvas estremel extremely radiant, with black off spare under radiante top and what to be a antenna under the off-sphere, with what she verte skinming over the below and to the right of our fligged path. Hit was moving at a fast speed southwest to on high Hit sparkling appearance sun something on a mirror rainbow colors. E fling flinguar no haste from vindam haig piak at boat 3.500 mil As veivat che we de teu av primeiro banque de tuteleft and alfueitrog te turnand novo pointingat vindam haig piak, teu av turned around and de usat a haig hat of page as igot 3 quartos of the way teturn vas turn 50 yards of me right wing, keep in front of me and follow me around the turn getting closer to it was of me left wing, probably in more than 25, 30 yards away. Hit cover edge about 5 miles in just a 5 seconds. Veja reale good vievo The report concludes with an interesting twist. The pilot not status the object left its position of office left wing. The passenger fling with the locate de the de for more words. Come out of the cloud directly over the pilot. lot. Samingly unnerved de bit experience. To this passenger te very returning immediately to the airport at this point. E de the nose down and de up speed. The final line of the report reads. Teu avistem e adedito teu estátia fast page. Estandard de procedura e o ID as reportes of any kind usual envolves atleast one follow up call. In order to blame any additional details that meet be da about the incident in question. With relation to the incident above, additional commentary was vas by the agent voma follow up. Vono te de te following. The reporter estimate at first visual contact teu avas aproxima teli 3-5 miles a down teu. Hit speed up you to te repórter sa aircraft at a mush gear speed aircraft. The reporter estimate te closure to ok a minute and as e acelera te diz aircraft a vai fronte craft it follow vet maneuvering at as ped mush raguetão is vou similar similares a pediu aviçal brilhante tops boot color somevat diferente fronte first vis vaza chimering brilhante rainbow bovo light hit satan talizinho story do site vil hit setembro ele aves determina tions abut vat teu vaza open ended hit no net ls ap arsto com via genuína montar só o chefe ou o status de a incidente report e de teasros? Rites ao sul several report sofre um que novo status em te data base, autog tem majority of report status envolve um novo norum convencional aircraft are ter indistinct, e describe o object status more closely resemblesse o making of um managerial vehicle or projectile. The prevalence of the latter of the Zitvo, in fact, served as part of the basis for me of inquiring to Ghost Rocket report since the end of voro de var segundo name is borroved specifically front the listings of projectile-like objects over Scandinavia in 1946, although the plate more broadly in me book the Ghost Rockets. Mystery Missiles and pantom Projectiles in norskins Autogmany of the As Reports Craft Arench as esse tingas case of Plinidia Bov, team de prevalência of all sinus airspace, vish ver of feels concerned to the pilot sandjah professionals Veter or not ten o ter disclose information from ter coming inquiries, te fact alone te ave public lista te de entente em paz e is not